Halo, selamat siang guys. Saya Alexta. Kali ini saya akan unboxing pesawat mainan yang saya beli di toko mainan Toys. Langsung saja. Oke. Ini pesawatnya dikresekin. Sebelum dibuka, jangan lupa subscribe dan aktifkan loncengnya. Oke, ada apa aja? Ini bodi pesawatnya guys, kecil juga ya. Lalu ada apa lagi? Ini baling-balingnya cuma ada 3 ya guys. Lalu ini apa ya? Oh, ini asnya guys. Ini as buat di tengah-tengah buat baling. Lalu ada apa lagi? Ini buat di baling-balingnya kali ya guys. Ya, ini buat di baling-baling guys. Lalu ada apa lagi? Ini guys, ini alat untuk menggerakkan baling-baling atau semacam penggeraknya. Seperti ini, ditarik dan semakin kencang nariknya, baling-baling pun akan berputar kencang dan pesawatnya pun akan terbang. Lalu ada apa lagi? Kosong ya guys, kosong. Buang dulu. Oke, saya akan ragum pesawat mininya, pesawat helikopter. Ini pertama asnya dulu, kedua ini guys tempat baling-balingnya, dan baling-balingnya dimasukin seperti ini, dipasang seperti ini. Udah selesai guys. Ternyata tidak sulit guys untuk meragumnya. Gimana kalau diterbangin, bisa tidak ya? Ini alat untuk nerbanginnya. Kalau mau buat nerbangin cukup ini, tarik, terbang guys. Semakin kencang nariknya, semakin kencang juga baling-baling akan berputar. Tapi kali ini saya tidak akan nerbangin pakai ini guys. Cukup dipegang ekor pesawatnya, baling-baling pun akan berputar. Ayo lakukan sekarang, tapi bukan di sini guys, tapi di sini guys. Berputar tidak ya kalau diamin seperti itu? Ternyata tidak berputar guys. Coba kalau saya terbangin. Dipanasin dulu, ini belum panas guys. Padahal mesin helikopter tanpa mesin, tapi belum dipanasin. Ini lagi dipanasin. Semakin tinggi semakin kencang putarannya.
Semakin tinggi, baling-baling pun akan berputar semakin kencang juga. Oke, kapal pun akan landing dulu guys. Oke. Oke, cukup sekian dulu. Selamat siang, jangan lupa subscribe dan aktifkan loncengnya. Bye bye, salam Indonesia.